No, no nqaij laj. Laj kauv yom. Thaij duab mas ntshe lwm hnub tsis nco qab kuv tau muab ua ib qho video. Nqaij kauv nyoos. Qab tag tag li nqaij kauv nyoos. Nqaij laj, nqaij laj kauv. Peb cia so hauj lwm peb cia los noj nqaij mab na. Nqaij kauv. Mov tom no mas mov đặc sản nhất uas yog me nyuam mab. Me nyuam mab uas plaub tug los. Peb tug me nyuam mab no. Nqaij kauv. Nqaij lam. Nyuaj qab tshaj. Nqaij mab ci. Nqaij mab hau. Nws tsis kheev kiag, tsuas yog nyob saud mas tua poob tag. Thawj zaug tau noj nqaij mab, nqaij kauv liab thiab, nqaij lam kauv. Noj qab tiag. Tsis muaj zoo kwv tij mas yeej tsis muaj neeg yaum yus noj li. Tau cov no mas luag yeej tsis qhia ntag os. Tej yaum xwb. Tsis muaj zoo kwv tij phooj ywg tsis kuam tej nqaij mab nqaij kauv no li hos. Li kuv thiaj yuav tuaj nrog neb xwb. Qhov mas yeej tsis mus li, yeej tuaj no ntau. Twb tsis mus. Yog ib pliag li kuv tau mas. Tau. Muaj hmoo kawg, koj mus yos tseem tau plaub tug diam yog. Sim thiab soj. Mov no yog me nyuam yog. Tais no puas yog? Tiag yog, ntshe yuam kev. Qab kawg yog. Kuv meej ib txwm qhuas koj qhov niag no. Qhuas tab koj yuav luag npaum kuv ntag. Peb mas. Haus nej cov meej tso peb mam rau peb cov yom. Thiaj li ho tsam ib chim. No ces peb tsis, tsam ib chim peb ntse nej tsis ntse. Haus meej no ces peb haus npias xwb yog. Cas peb haus meej no peb haus npias xwb los xaj no ne? Xaj ntawd los. Ib phom raug peb tug mas yog yam no ntag, ib yam li lawv hais nqaij mab, nqaij mab ci, tuaj ib neeg tshab peb tug plaub tug no ne. Peb tug me nyuam. Qab tas tas li. Nej yuav tsum ua kwv tij nrog kuv mas tau noj. Wb mas tuaj tim no thiaj tau noj yam qab no xwb na. Neb nrog kuv ua kwv tij thiaj tau noj xwb os, neb tsis nrog kuv ua kwv tij mas tsis tau noj. Qab tas tas li. No ib teg. Cov nqaij kauv no yog qab zoo nyoos. Koj tias muab tag rau nej cov na, ntiv nej li ntau. Mloog zoo mas. Koj tsis tau paub ntxiab ua. Cov no nqaij kauv, nqaij kauv yuav xwb. Cov no na. Ib lub npoj yuav tuam. Tus tej thab taws tuam cas nws yuav muaj ib lub muaj tuam no. Nas coob nram Maiv Diam, noog coob nyob nrad xwb, lawv tuaj mus no ub hais cas muaj thiab. Noj qab kawg li na. Thiab no kwv Tsua thiab no, peb mus yos no hav zoov mas tau mab, cov plab nyuv mab no mas twb tsis yog ib tug, peb plaub tug mas cov plab nyuv mab no, hav zoov mas tsw qab txij no mas hauv cawv mas ob phom nav twm. Tsis muaj yog. Thab ci tau tsis muaj no. Lawv yeej tsis xav qhaib yus na. Lawv mus nram koj mas, qhov muaj thiab tsis muaj nyob ntawm yus xwb. Yog tias muaj no ces muaj. Khav pem koj tias muaj no ces muaj tiag tiag thiab os, tsis hais os. Muaj tiag. Hnub mas peb cia so hauj lwm los haus npias noj nqaij mab xwb lawm. Nqaij mab noj nqaij lam kauv. Npias no. Tus ib neeg raug peb tug thiab mus li ob ntig cawv tso. Noj txhais taw, noj txhais taw ko. Koj yog tus khaws tau. Kuv mas noj kiag hauv taub hau no no na. Tau mos mos tso kiag tom hniav puas xwb. Noj tw xwb. Tau tu plaub yog. Tau npua teb. Me nyuam npua teb. Tau kuv hais nej tias tua ib neeg raug peb tug no, cov no mas yog me nyuam taub hau me nyuam npua teb. Ho qhov no mas ho yog nqaij lam kauv, qhov no mas ho yog